Ang bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi na liwat kita, ha? Pero this time, para iton aton pan-Thursday na nga edition. April 16, 2026, kaupod niyo hi Ate Daisy hanggang 6 o'clock yana nga kulop. Kumusta aton niyo Huwebes nga adlaw? O an aton Huwebes nga adlaw, ano? Baga permanente man la kami hini pareho iton Lunes nga adlaw. Pero para ton aton dida pira nga mga government workers, feeling weekend na hira. Kasi diri mapasok buwas nga adlaw. Aton iba naka-work from home. No, tapos aton iba talaga nagpapatuman haton compressed nga 4-day work week. Diin extended aton ira oras, aton ira pasok dida hiton Lunes ngada hiton Huwebes nga adlaw sugad yana. May-ada pa mga opisina nga abri baya para ton may-ada mga transaksyon. Pero kilawi la anay aton ira mga schedule, ano? Kay bangin kam igka, ano pa daw la ini? Diri kami abot ha ira, no? Oo, kasi nag-iiba-iba iton mga schedule, office hours iton magkaiba-iba nga ahensya iton aton gobyerno ha pagkayana. Pero kadak-an nag-i-extend, ngada hin alas 6, aton iba ngada ngani hiton ka alas 7 para makatipid hiton gasto dida hiton opisina, ano? So yun, mga kasangkayan, aton na inaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Oo, kay ano, pinakahiluag anay la kaya. Labi na yana nga matipid, ano? Nagtitipid yana iton aton gobyerno, iton mga lokal nga gobyerno, magkaiba-iba nga ahensya iton gobyerno. Bisan pa hi kami dida man nagtitipid. Pero iton Ballroom ng Bayan and More, diri ka maabat hin tinipid. Tinipid nga sayaw, ano? Pero nakod naman kinita kanina, didi naman ha Sawang. At least damo na ito namamasada. Darudamo na, siguro darada man, ano, kay may-ada ayuda. Nakaayuda ngada talaga an aton mga trike drivers. Pagkatapos kailangan talaga magpakabuhi, ano, madoble kayod na la. Para may-ada la gihapon iuli ngada naman hiton pamilya. Ngan habot nga naman hiton aton program, syempre. Makita liwat kita hiton latest nga mga balita, impormasyon yana nga adlaw. No, para diri naman kita nahibabayaan, bisan kon aadi la naman kita, ano, hiton aton ballroom. Hala, unahan ta, hi! Sir RJ, ano, an hi Kap Raymar Gerol, nagin bisita namon yana nga oras. Hala, kulawan ta adton latest nga impormasyon tikang naman hiton DOST PAGASA. Aada la gihapon iton ridge of high pressure area. Ay, maigo gad man. Nagipapasui la gihap kita. Hala, hain na iton nga cyclone? Hain na iton nga bagyo? Ada hiya 2,420 kilometers east hiton Northern Luzon. No? So, ibig sabihin, ya adto la gihapon hiya hiton gawas hiton PAR. 155 kilometers per hour harani hiton sentro, so Basco naman, makusog la gihapon, ano? Pero sige nga, dinala kita hiton panahon. Metro Manila and the rest of the country. So, mga kasangkayan, paprehas, ano? Paprehas iton aton panahon hiton bug-os nga Pilipinas. Aha. As in, giupihi. Tala la iton dampog nga diin danay madampog, tapos panalagsa nga mapag-uran, mapagdalugdog, dara hiton localized thunderstorms. So, asya ini iton tigda. Tigda nga mapag-uran nga danay pa gud masulog, ano, asya la iton aton pagtatagman. Dara hiton localized thunderstorms, so posible iton flash flooding ngan landslide. Ato naman kadagatan, medyo mabalod. Ay, diri la medyo, ano, didto ha Southern Luzon. Tapos dinhi hit bug-os nga Visayas, iton aton kadagatan, uy, makuan, mabalod. Moderate to rough. 1.5 meters to 2.6 meters iton kahitaas-on hiton balod nga pwede niyo ma-encounter kon hikamo in magbiyahe ha dagat. O di ngani daman aton mga malawod, ano, para naman hiton pangisda. Ngada hin 2.6 meters. Mabalod-balod di, ano. I see. Maaram ka kon kay ano, probably, ano, ito nakakahatag daman hiton balod. Kasi ada man iton ridge of high pressure area, probably ito na adi ngani nga gawas hit PAR nga kuan, nga bagyo, no? Somehow. Asya ito nakakaapekto, syempre. Kay adi man hiya iton kadagatan, eastern part hiton Pilipinas, pero gawas hiton PAR. And 16 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Oo, an nagpaabat. Siyahan nga nag-comment ha aton program hi Jim Arnel Valenzuela. Maupay nga gab-i, Ma'am Daisy, nagkukulaw ak live tikang didi ha North Pacific Ocean. O, talaga? Seaman ka, Jim? North Pacific Ocean. Hay, niton dapit. So, North, norte. Nga dapit iton Pacific Ocean. Kasi iton, hikita naman iton Pilipinas, di ba? Facing the Pacific Ocean talaga kita. Labi na hikita didi dapit, eastern section kita hiton Pilipinas, no? So, hikita talaga iton naatubang hiton Pasipiko. Hi Jim naman adto kuno ha North Pacific Ocean. Thank you, Jim. Ingat daman dida. So, nasiring hiya, maupay nga gab-i, uy, didi ha aton diri pa gab-i. Ano? Dara kay summer, maupay pa iton adlaw hit yana nga mga oras. Pero thank you, Jim, for joining. Jim Arnel Valenzuela. Taga diin daw la ini hiya? Kasi Bisaya eh. Maupay nga gab-i. Hala, kadiyon ta iton pinaka-latest nga giupihi daman nga balita, labot la nga maupay iton aton panahon, pero kailangan daman maghirot kita iton sobra nga sirak hiton adlaw, ha. Tapos aton mga nanmamararigo daman, kay ubos yana it mga sungad tipakadi hiton mga beaches, no? Labi na kay bakasyon, kompleto iton pamilya, kompleto iton dabarkads, no? Summer, bakasyon, no? Hirot la daman, ano, kay may-ada mga nanhihipatik hin mga kaso, insidente hin kalulumes, no? Tapos, it pagtatagman daman talaga dida iton sirak hiton adlaw. And then, nasiring pa daman, ano, nga probably maabatan naton iton epekto hiton El Niño, iton katmara, no? Sobra nga mamara, drought. Adi iton last quarter hiton tuig 2026, karuyag sidngon dida hiton October, November, December. Di ba mauran-uran na man ngani kunta it hiya? No? Sige, adi hin maupay nga balita. Bangin kuno mag-roll back da daman. So, posible kuno nga matapyasan utro iton presyo hiton mga produkto hiton petrolyo hiton masunod nga semana. As in next week, ha, ngada 20 pesos kada litro iton ginbabanabana, iro-roll back kada litro hiton diesel, sigon hiton industry sources. Uy, kaupay, no? So, pira na la iton hiya yana. Pero adi pa kasi sobra pa hin 100 iton presyo, ano? Pero at least may ibanan, 130 ada yana, 129 something. So, kon maibanan pa hin 20, oh, matikahibubo na gihapon. And then, nasiring pa daman it aton nakukuha nga impormasyon, harapit na nga mahuman iton tensyon didto naman ha Middle East. Sana naman, ano, padayon kita nga mag-ampo. Kay ngatanan kita baya apektado. So, nasiring, ano, super El Niño. So, sobra ini nga drought dida hiton urhi nga hugna hiton 2026. So, may-ada kuno senyales hin posible nga magkamay-ada hin super El Niño. Diri na basta El Niño, ha. So, dapat yana, ano, may-ada na kita mga pitad nga ginhihimo. Tas ngadi naman kita, pira nga mga eskwelahan ngan unibersidad didto ha Metro Manila nag-shift naman hadton ira klase ngada hin online modalities, habot nga hadton tulo ka adlaw nga transport strike, no? So, suspendido aton in-person classes. Ngada hiton ka April 17, buwas nga adlaw, dara hiton nagpapadayon nga transport strike didto dapit ha Metro Manila. Ay, adi daman hin diri hiya giupihi daman nga balita. Usa hiton kada tulo nga Pilipino amo in nangungutang para la maka-survive. Di ko na la it ipapahirayo. No? Kahitaas, ano, hiton, usa hiton kada tulo nga Pilipino nangungutang, no, para la maka-survive. Sumala pa ini hiton Bangko Sentral ng Pilipinas. Labi na yana, ano? An aton oras, 22 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Para hiton mga power interruption dida hiton Sabado nga adlaw. Sige, andami niyo. Ay, okay, at least tag-usa la, 30 minutos man la ini. Diri gud ini hiya aabaton, no? Iton 30 minutes. Affected tanan nga substation, kanan kuan kasi ini, kanan NGCP ini nga power interruption. May-ada kasi nira bubuhaton nga line clearing, critical vegetation, dida hiton Paranas Borongan 69 kV line. No? So, kuan la, 30 minutes, dida hiton 6 to 7 AM, Sabado. 30 minutos la, didi daman hiton kulop between 5 to 6 PM para hiton normalization na. So, kayang-kaya. And hin-o pa ba iton aton mga ka-partner yana? Maupay iton feeling, ano? Iton wara na work. Dida iton Biyernes, Sabado ngan Domingo nga adlaw. Hala, hin-o pa iton aton mga kapartner yana. Hi, Jennifer Golmatico is watching. Okay. Yes, ma'am, tikang kami ha Canada, tipakadi ha Japan. Hala, kaupay, Jim. Ano man, diri kamo apektado dida kay adi man kamo hiton North Pacific Ocean? Hiton ngani nga bagyo nga aadi iton gawas hiton PAR. Oo, hiton Philippine Area of Responsibility. Sige, ingat-ingat, Jim. So, tikang ha Canada, tipakadto ha Japan. Iton aton nagkukulaw yana nga seaman nga hi Jim Arnel Valenzuela. Taga diin ka man, Jim? Marieta Alba Moscosa, maupay nga kulop, ma'am. Yadi kami ha eskwelahan nanonood ha imo. Eskwelahan? At 5:23 PM. Nag-iinano ka dida, Marieta Moscosa Alba? Bakit nasa school pa? And Jennifer. Hello, Ate Daisy, pa-shout out. Tikang ha Can-abong. Hi, Jennifer. Barangay Can-abong, Borongan City, Eastern Samar. Ura-ura na la. Gilbert Año Nuevo Poliante. Pa-shout out ngadi hiton Luwagi family, dida Barangay Sabang South, Borongan. Kuya Jumar, hain na an isda? Sige, at least para unta bumaro-barato na daman iton isda, no? Kon mag-iban pa iton presyo hiton diesel ngan hin gasolina. Kasi may-ada pa kita mga aadi hiton transport sector, ano, nga waray pa talaga hira pakakakarawat daman hiton ayuda. Pero sige-sige na iton panhatag hiton aton gobyerno. Kaya la, syempre, di man iton madadadrungan, ano, one at a time daman kasi iton. Pero tagdamo na ngani iton it ira mga schedule everyday para hiton nga mga payout. Pero siring pa dara kay kahiluag hiton Pilipinas, kahiluag hiton mga apektado, no, diri nadadali-dali hin usa la ka butang, no? Sige, thank you, Gilbert Poliante, for joining. Melanie Katubay, hello, Ballroom ng Bayan. God bless po sa lahat. Thank you, Melanie. And where are you? Floria Apable Beato, hola. Pa-shoutout Beato family ha Barangay Bato, Borongan. Muchas gracias always watching your program. Thank you, Floria. Hain adto? Ya, adto ba adto hiya ha? Nangalimot ak, somewhere in Europe. Thank you for joining. Muchas gracias. Ak iginkukuan, diin ini nga lengguwahe? Ha Italy? Melanie Katubay is watching from Valenzuela City. Nasiring hiya. Anita Herenia, magandang afternoon. Thank you gihapon for joining. Kaupay iton mga nagbabakasyon. Nakita kita hin aton mga kasangkayan. Iton iba adto ha Metro Manila, iton iba adto ha Cebu, no? Adton iba aadto ha Boracay. Bakasyon nga naman, no? Dinhi naman ha aton nga impormasyon nga aton daman angay, ano, pagtagdon. Nagpapadayon ngay-an iton pagpatuman hiton aton mga awtoridad hiton sinisiring nga Safer Cities Initiative. Adton nananakop, adton curfew para haton mga minors, adton mga nag-iirignom dida hiton gawas, adton topless dida hiton gawas, no? So, it kuan, an dinhi ha aton ha Region 8, damo adton ira kaya an nadakop. Dida hadton syahan nga semana, di ba, last week ini gin-implement, ano? 336 nga mga violator adton ira nahipatik dida hadton usa ka semana. Mga ano man kuno ini ate nga mga nagkadadakop, 238 an nadakop ha kaso hin pagtalapas hadton curfew hours para hadton mga minor. 54 man naman adton nahisakpan nga nag-iirignom ha panpubliko nga lugar, di ba? Bawal. 35 adton mga nahisakpan nga mga lubas. Ano? Dida ha gawas. Ngan siyam naman adton kaso hin pag-videoke hin sobra na, tabis na. Pasado alas 10 na hiton gab-i na nga nakakadisturbo dida hiton mamingaw nga komunidad, no? Asya iton adton mga bawal. So, may-ada mga nadakop, may-ada mga natikitan, no? So, pera hini dida hadton 238, 50 ha ira in diretso ginpamulta. An 286 naman amo in gindisiplina la anay, gintagan hin reprimand, subay hiton lokal nga balaod. Adton iba community work, di ba? Ipapadalos. Iton iba naman reprimand la anay. Okay nga na ba, ha bungto iton San Julian, bawal na gihapon. Magtitipid na gihapon iton San Julian, no? Magpapatuman hin austerity measure ngan sugad man curfew para hiton ekonomiya ngan seguridad. May-ada kasi iginpagawas nga executive order iton mayor, hi Mayor Dory Estaron. Yana la ini nga kulop, ha, nga executive order, ano, lilimitahan gihapon adton kuan, selebrasyon hiton fiesta ngan iba pa nga mga panpubliko nga aktibidad para makalikay hiton sobra nga gastos ngan magtipid hiton enerhiya. Samtang iton nasod naatubang pa hin energy emergency, no? So, curfew, alas 10 ngada hiton ka alas 4, alas 10 hiton gab-i ngada hiton alas 4 hiton kaagahon. Municipal-wide curfew, ha, mga taga bungto hiton San Julian. Kay nakatutok man ini hiton seguridad, ano, kahimyangan hiton bungto, tapos ini naman nga mga kabataan, para diri mabiktima hiton krimen, ngan bisan ano nga klase hin illegal nga mga aktibidad hiton dis oras hiton gab-i. So, Anita Hirenia, thank you for the heart. For the hearts ngay-an, ano? And congratulations hiton Eastern Samar Police Intelligence Unit. Nagpapabilin nga top performer hiton bug-os nga Eastern Visayas. Imagine, bug-os nga Eastern Visayas, ha. Top performer iton ESPPO Intelligence Unit. Kasi iton Eastern Samar Police Provincial Headquarters, may-ada iton iya mga unit. Baga, mga departamento, may-ada intelligence unit, may-ada operations unit, sugad hiton. So, iton intelligence unit, nagpapabilin nga number one hiton bug-os nga region. So, congratulations ngada kan Police Colonel Ernesto Macasil, tapos iton labaw liwat hiton intelligence unit, Police Lieutenant Colonel Grata. Herbert Joey Grata. Diri napalugi, ano, iton Eastern Samarinyo nga pulis. Ngayon diton Eastern Samarinyo, ano, bisan ano nga mga kompetisyon. Jolina Costona, ay, thank you for the hearts. Ate Daisy Lalosa Belizar, shout out po dyan sa Barangay Siha. Costona family, watching from Alabang, Muntinlupa City. Uy, ano man, kumusta naman iton iyo didto panahon? Pero nasiring man iton PAGASA, paprihas. Bug-os nga Pilipinas, naabat hiton parod ginsasanglag. Ano, tikang hiton alas 10, ngada hiton kalas 3 sa kulop, grabe iton nasirak hiton adlaw, ano? Bueno, mga kasangkayan, 34 minutos na nakalabay han alas 5, ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ngan kadion ta naman an mga nagbo-birthday yana nga adlaw, antes kita hingalimot. Ano, bangin kita dumtan hiton aton mga friends nga bakay kuno waray handa, waray naman la na-greet. Ay, okay, okay. Antes kita magpadayon, para hiton aton birthday greetings nga dila anay kita hin pira nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Balik kita ha aton program. Josie Osina Opada, thank you for joining. Anay ha, nakadi na kita hadton aton birthday greetings han aton mga nagsasalin-urog iton ira kaadlawan today. April 16 today. April 16, 2026. Malipayon nga kumpleanyo hiton aton dida mga kasangkayan. Kaunta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Mga nagbo-birthday yana, Ate Gina Pumida Delgado. Happy birthday. And also si Lai Nalik, happy birthday. Uy, adi, Juan Aboy. It's your birthday today. Happy birthday. Sugad man iton admin iton MDRRMO Hernani Facebook page. Happy birthday. Campos JR, happy birthday. Pati kan Helen Adina Onsan, happy birthday. Randelin, happy birthday. And Franz Makatimpag, happy birthday. Oy, kadamo man iton aton kasangkayan nga nagsasalin-urog iton ira birthday yana nga adlaw. Ano daw la kon may-ada mag-usa nga may imbitasyon. Pero kay katipid man ini yana nga panahon. Sige, enjoy your special day. Ngan bisan gad man diri birthday, ano, para iton aton dida mga kasangkayan. Dapat iton aton kada adlaw, pero parehas pirmi hiton birthday. Iton ba nga pirmamente nagigin mapinasalamaton, ano? Para hiton grasya, hiton kinabuhi. Kay amo man iton aton pagpasalamat, ano? Hiton grasya, hiton kinabuhi, di man la kada birthday. It should be every day. No? So, Marso 5, good evening, Ate Daisy. Shout out kan Papa Jeric Grafil. Birthday niya yana. Okay, Papa Jeric Grafil. Happy, happy birthday. Maupay na la kay adi pa an aton birthday song. Tikang kan Marso 5. Ngada kaniya Papa. Yana kuno nga adlaw iton birthday. Thank you, Marso 5, for joining. And Lorly Rapi Zabati. Zabati, maupay nga kulop. Ate, sugad man hiton ngatanan nga namamati hiton Ballroom ng Bayan and more. Sige, basta an aton mga nagse-celebrate aton ira kaadlawan, enjoy, enjoy your special day, magin mapinasalamaton, and sana damo pa talaga nga birthday iton umabot hiton iyo naman kinabuhi, ano? Yun. So, adi, an aton ballroom cha-cha na, no? Para naton mga ka-partner online. Cha-cha na. An aton afford. Ano, kasi para diri ma-mute, no? Ito naton naman program. Tatay Ingo ni Sir Abner dida Sulat. Nasayaw ka na, Tay. Magandang afternoon, Memoration family. Ngan diri liwat naton hingangalimtan hi Apoy Miyo nga permanente nakikisayaw daman. Didi naman ha Kampisaw hira nga hi Lola Elena. Nakatutok permi ha aton istasyon. Looking forward na it hira basta nag-aalas 5 para iton aton program. May-ada liwat plano iton social security system, ano, nga mag-roll out hin 60 billion pesos nga relief measures. Upod na iton na pag-expand hiton mga pautang, tapos temprano nga pag-uminto hiton pensyon para mabuligan iton mga miyembro hiton mahal nga presyo hiton petroleum products, ngan sugad man hiton inflation. Alright, mga kasangkayan, naadi na kita hiton last piece sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pero an makatol di gud, labi na kon Ayaw pagpudngi, labi na kon makatul ini nga bun-i. Hurhura, kuskusa kon nahihimo, basi humuwas ini diretso. Babayi ngan lalaki kon kinakatlan, maghahanap gud sira sin kabulnganan. Bisan pa man tunog nga kabangdanan, kanra gud ini pagsusudtan. Tungod kay an makatul di mapudngan, di mahuwas kon diri in madut-an. Para la sa kanra kabulnganan, an makatul pagnununuan. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kon makatul ini nga bun-i. Alright, ano daw kasi ito nagpapakiana, no? Bahin ngani hin diri danay available iton anti-rabies nga vaccine dida hiton aton mga pasilidad, ano, mga hospital, dida hiton mga RHU, adi hin impormasyon tikang hiton opisina ni Board Member Estela Libanan, ano. Iton anti-rabies vaccination assistance tikang hiton opisina ni Board Member Estela Libanan. May-ada, no, ha pakikipagbinuligay hiton provincial government ngan sugad man hiton 4Ps party list. Kay di ba, nag-aaragmot danay aton mga nagkakatutukob hin ayam, uding, para la makapagpa-inject, ano, hiton anti-rabies. So, may-ada assistance tikang didi hiton opisina ni BM Estela Libanan. Paano man kuno ini, ate, iton pagkuha? Mabisita la kamo kada hiton opisina hiton Liga ng mga Barangay, second floor ha Legislative Building, Provincial Capitol Compound, didi ha Alang-alang. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ang ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ako nagin co-pilot, Coach Yufem Buna Jr., and Daisy Lalosa Bilizar. Nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, yana, tikang ha balita national, $2.8 billion remittances aton nahipadara haton aton mga overseas Filipinos, sumala pa hiton BSP. Padayon iton pag-urasa hiton napadara nga kwarta hiton aton mga overseas Filipinos matapos umabot hin haros $2.8 billion. $2.8 billion adton cash remittances dida haton February han yana nga tuig 2026. Subay hiton pinakaurhi nga datos, nahipatik an $2.79 billion adton cash remittances para hiton bulan han Pebrero. Ha kabug-osan, sinagka hin $5.81 billion adton nahipadara nga kwarta tikang han Enero ngada haton Pebrero yana nga tuig. Mas hitaas ini hin 3.1% kumpara haton $5.6 billion ha pareho nga panahon ha naglabay nga tuig. Nagpapabilin naman nga panguna nga ginpapanginahanglan haton remittances o gintitikangan hiton mga remittances amo in tikang ha Estados Unidos, Singapore ngan Saudi Arabia. Samtang aton personal nga remittances nga ginlalakipan haton mga padara pinaagi hiton bangko, informal channel ngan in-kind, inabot naman hin $3.8 billion dida haton Pebrero. Sa year-to-end data, naghitaas hin 3.1% tikang ha $6.27 billion dida haton 2025, tipakada naman ha $4.46 billion yana nga tuig 2026. Samtang ha lain naman nga balita, Safer Cities Initiative hiton Philippine National Police dinhi ha Eastern Visayas nakapatik hin 336 nga violators. Ha iginpapatuman nga programa nga Safer Cities han Department of the Interior and Local Government and Police Regional Office 8, ha sirong hiton liderato ni Police Brigadier General Jason L. Capoy, Regional Director, in malangpuson nga nakapatik hin kabug-osan nga 336 nga nagbayolar hadton mga lokal nga ordinansa bug-os nga rehiyon dinhi ha Sinirangan Visayas. Ini in ginpahugot nga kampanya in kabahin hadton padayon nga hingyap hiton Philippine National Police nga puypuyon iton gudti nga krimen ngan masiguro iton katalwasan hiton publiko. Tuyo hini nga pudngan adton mga gudti nga bayolasyon, san-o pa ini hingadto hin mas seryoso nga problema ha seguridad. Basar hiton opisyal nga datos hiton PRO 8, 238 adton nadakop ha kaso hin pagtalapas han curfew hours. 54 naman adton nahisakpan nga nag-iinom ha panpubliko nga lugar, ngan 35 naman ka tawo adton hinkit-an nga half naked o waray bado ha igbaw ha publiko, samtang siyam naman adton kaso hin videoke ha sobra na o lampas na hiton alas 10 hiton gab-i nga nakakadisturbo naman dida hiton komunidad. Ha kabug-osan nga ihap, 50 ha ira amo adton diretso nga ginmultahan, samtang 286 naman adton pormal nga gindisiplina ngan gintagan hin reprimand subay hiton lokal nga balaod dida hiton ira tagsa nga bungto o syudad. Gintagan naman hin duon ni Regional Director Capoy nga an disiplina tikang hiton komunidad an syahan nga pitad ngadto ha permanente nga kamurayawan. Ngan samtang ha katapusan naman nga balita para han aton news updates. Nag-a-update man gihapon ini. Ha aton katapusan nga balita, pagpauswag han edukasyon ha bungto hiton Arteche ginpapakusog. Congressman Libana nagdumara hin ocular inspection ha Eastern Samar State University campus ha Arteche. Aadi an detalye han report. Mas dako nga oportunidad ngan mas dekalidad nga pasilidad an nakalinya yana para hiton mga magturutdo ngan estudyante han Eastern Samar State University kon ESSU Arteche Campus. Ini in kataliwan kadtuon ngan personal nga kitaon ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan an kahimtang han mga pasilidad ngan an mga ginbubuhat nga infrastructure projects ha sakob han unibersidad dida ha naglabay nga ocular visit. Sentro han nasabi nga pagbisita an pag-assess han mga gintitikangan nga mga edipisyo ngan an pagplano para han pagtukod hin mga bag-o nga academic buildings. Labot la hini, gintututokan gihapon an pagpaupay han mga concrete road network ha sakob han campus, agod magin mas komportable ngan talwas an pagnabigar han mga sirkulasyon ha sakob han campus. Kaupod ni Congressman Libanan nga nagpakita han iya suporta hi Honorable Roland Boy Evardone, an Vice Mayor ngan Acting Mayor han Arteche, agod masiguro nga an mga proyekto in magigin mapulsanon para han bug-os nga bungto. Mapaso naman nga ginkarawat an delegasyon ni Dr. Jeffrey Gimbao Libot, Dean han Eastern Samar State University Arteche, diin iya igin-esplikar an mga prayoridad nga proyekto para han padayon nga pag-uswag han unibersidad. Dako an pagpasalamat ngan paglaom han komunidad han Eastern Samar State University Arteche hini nga kolaborasyon nga nagpapakita hin seryoso nga tinguha ni Congressman Libanan ngan han lokal nga gobyerno nga parig-unon an pundasyon han edukasyon pinaagi han moderno ngan dekalidad nga mga pasilidad. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657.